Hola amigos, bienvenidos al vlog de hoy. Los saluda Ivette y pues también quiero desearles por aquí un feliz año nuevo, feliz 2025, a ver cómo nos trata este año. Y miren amigos, hoy vamos en busca de la rosca de Reyes, la celebración continúa. Coméntenme cuándo ustedes retiran el arbolito, yo lo quito hasta el día 7 de enero. Vean amigos, mucho frío por aquí en Charlotte, North Carolina. Quienes visitan por primera vez el canal, los invito pues a que también me sigan por aquí. Yo sé que la mayoría de ustedes vienen por el canal de las plantas y pues vean, por aquí ya me están esperando mis chicos. Solamente vamos a ir mi esposo, Ronnie y yo. Hola. ¿Eh? ¿Por qué tardé? Porque así tardamos las mujeres. ¿Hundipo primero o primero vamos a ir al Sansa? Vean amigos, como está frío, mis hijas no quisieron salir a la calle. Dicen, no mamá, ahí está la lista, ellas ya dijeron qué cosa es lo que quieren y pues ya nosotros somos los que tenemos que ir por las cosas. Le digo, ojalá pudiera hacer lo mismo de quedarme, pero no tengo que acompañarlos porque si no, a ver qué van a comprar estos hombres. Bueno, vean, primero vamos a visitar la tienda de Home Depot. Y estaba yo viendo que todo lo que es de Navidad, que pues ya casi no hay nada, miren, este, tiene un 75% de descuento. Yo visité otro Home Depot, que por ahí les hice un recorrido en mi otro canal de lo de las plantas. Y ahí tenían el 50% de descuento todas las cosas. Les digo, ya casi ya no hay nada. Toda esta área era puros arbolitos de Navidad y decoraciones. Qué rápido se acaban las cosas. Y pues vean amigos, hoy nada de plantas. Hoy vamos a ver otras cosas para el hogar. Pues por aquí vamos a buscar la ruedita. Yo le digo la ruedita, chimenea, no sé cómo es que se llama esa cosa. Ya teníamos una hace tiempo, pero como casi ni la usábamos, ahí se la pasaba puro arrumbada. Al final creo que mi esposo en una de sus limpiezas primaverales que luego da, seguro que la tiró porque ya no la encontramos. Y pues como ahora Jackie se le puso que quería sus bombones asados, ¿desde cuándo anda mamá que quiero hacer una fogata, que no sé qué? Le digo, pues vámonos a la tienda por esa dichosa fogata. Y vean, yo creo que esta va a ser la ganadora que nos vamos a llevar. Ahí ellos están viendo cuál va a ser la indicada. Está bonita, ¿verdad? Está curiosita. No está tan grande, está pues bien. Y pues yo digo que el precio también seguro que va a estar muy bien. Ahorita como quiera la que vayamos a elegir, ahí les voy a mostrar cuando la esté armando Ronnie, porque estas cosas no vienen armadas, nosotros las tenemos que armar. Vean, ya tenemos a la indicada y pues claro que la persona más fuerzuda del grupo tiene que empujar el carrito, o sea, yo. Le digo a mi esposo, en esta sección voy a pasar sin mirar porque aquí está toda mi tentación, que son macetas, plantitas, que les cuento que anteriormente cada que íbamos a la Walmart o veníamos aquí al Home Depot, a Lowe's, pues claro que yo aprovechaba para echarme mis plantitas o mis macetas. Vean amigos, no grabé cuando Ronnie estaba apagando la ruedita. Dice que nomás como bloguera no la armo. Se me olvidó, yo estaba platicando con mi esposo. Vean, compramos la ruedita. Leña, le digo que hubiéramos ido al monte a traer un poco de palo seco nada más. Lo que pasa es que ahorita también está mojado. Un poco de la madera de la greenhouse. Vamos a ir un poco de suculentas. Ay, Dios. Vámonos. ¿Chocolate bolita? ¿En la Target? Sí. ¿Sí o no? O vamos a pasar a la Nike. ¿Vamos a la casa? ¿Ahí en la Target venden chocolate abuelita? No, no más. En la Walmart sí, pero en la Target yo no he mirado. Vamos a tener que pasar a la mexicana. Amigos, terminamos en una tienda de chinos. ¿Saben por qué? Que a esta gente se le ocurrió que van a hacer carnitas. Y vamos a comprar una olla, un cazo para las carnitas. Bueno, o una olla grande porque no tenemos. Vean, aquí tienen los bambús de la suerte, los Lucky Bambú. En grandototes.
en pequeños. ¿Ven? ¿Cómo tienen de plantas? A $8 las ramitas de bambú, y también las tienen así arregladitas. Ya miren, ese vale $59,99. Pues vean dónde terminamos. Veníamos en el carro y mi esposo y mi hijo se pusieron a decir que van a hacer carnitas. Y le digo, pero no tenemos caso, no tenemos una olla. Pues ya venimos a traerla. Vean, aquí comprábamos antes luego cosas para el restaurante. Ya les había mostrado en otro blog. Anteriormente venimos a traer unos platos aquí. Y miren, aquí tienen estufitas, freidoras. Vean esa freidora por $150. Uy, está bien. Está bien como para mí. Miren esa de gas. Esa estufa de gas, $250. Aquí está la freidora chiquita con su planchita. Vean, ahí les voy a poner la dirección de esta tiendita. Estamos, como les digo, en Charlotte, North Carolina. Vean. Vean esa. Tiene hasta para los tamales ahí. Las vaporeras. ¿Ven? A ver si van a encontrar su caso aquellos para sus carnitas. ¿Pues vean? Este creo que es un trompo, ¿ah? Sí, miren, un trompo, $650 vale el trompo. Para hacer la carne al pastor. ¿Lo encontraron? ¿Es el que quiero? ¿Cuál? ¿Esta cosa? Oh, tiene freidora. ¿Ya viste que tiene una freidora ahí? ¿Aquí? Sí, ahí eso es una freidora. ¿Sí? ¿O no? No, es ¿Para baño María? Sí, para tener cosas calientes. Aquí las carnitas. El chorizo. Ay, Dios. Pero aquí pueden estar todas las cosas. ¿Ese quieres entonces? Sí, esto vale 600. Te voy a poner tu puesto de tacos. Mi esposo quiere volver a sus orígenes. No se quiere despedir de sus tacos. Pero pues yo que estoy en la casa. ¿Nos vas a hacer taquiza? Más fácil. ¿Y ahorita el caso? Mira, para el trompo. Sí, es lo que estaba mostrando. $650 vale para hacer un trompo. Sí. Aquí lo cerramos. Ay, les digo que no sé por qué se me bajó la pila. Es el clima que les digo, no me gusta salir cuando el tiempo está así. Está lloviznando ya. Sí, es una freidora. Sí. Agüita bien helada. Ay, yo quiero estar en mi casa. Dice mi esposo, como no andas comprando cosas para ti, por eso ya andas aburrida. ¿Encontraron su casa? ¿Cuáles? Ven, amigos, aquí encontramos este pasillo de puros casos. Ese, así como ese que tiene Ronnie, ese era el que nosotros teníamos un poco más grande, claro. Pero ese está perfecto para la casa. No, si estos ya armaron pachanga en un ratitito. Solo cerré los ojos tantito que me eché un coyotito cuando veníamos de traer la rosca. Y ya cuando ya estamos aquí, miren. Que ya dijeron que van a hacer carnitas. Ese es especial para las carnitas. Mira, aquí están los chicharrones. ¿Cuál es el de para los tacos? Oh, cierto, ahí está el disco para los tacos. ¿Cuánto cuesta ese? Mi muchacho. Él está armando la esta, miren. Aquí vamos a poner ahorita la lumbre para Jacqueline. Esa Jacqueline. Nada más nos anda poniendo trabajo. Bueno, a Ronnie, porque él es el que lo está haciendo. Está bien frío y va a bajar más la temperatura, ¿verdad? Sí. Dice que ayer se iban a ir ellos a caminar al parque y estaba a 15 grados la temperatura. Estaba bien helado. Hoy todo el día yo dejé prendido la calefacción de aquí adentro del invernadero para que se mantengan las plantas bien. Así se ve por fuera. Siempre les muestro solo las plantitas allá por dentro. Está frío, amigos. Hoy está bien frío. Bueno, ahorita les voy a mostrar cuando ya vamos a echarle lumbre aquí.
Ven amigos, por aquí mi esposo ya se me adelantó. Ya está cortando sus costillitas. ¿Qué le vas a poner? Costillita y maciza. Voy a poner pernil. ¿Pernil? Pernil. Brazuelo. Ajá. Costilla. Y eso. ¿Y no más? Pero hoy solo compré de esto porque es que esta cebolla que estaba ahí no tenía en Boston, así que pues no me iba a ir a otra tienda a buscar. Ronnie ya se quería ir allá donde comprábamos para el restaurante, se quería ir a la bodega de Restaurant Depot. Vámonos a Restaurant Depot. ¿Saben qué yo tengo ganas de comer? Los buches. No sé si ustedes conocen los buches. O buces, que les dicen. Son chicharrones. Es como el chicharrón, pero en cuadritos chiquitos. Es puro gordito frito. Allá en Oaxaca así comíamos. Los buches. Es lo que queda de la carne. Son puro pedacito. Sí, pura moros. Ya sé que por mi vida fitness no los puedo comer. Ay, ay, ay. No, pero dice que la grasa animal no engorda, que engorda el aceite. Eso es No, el que se lo come. el que se lo come, ¿cierto? Ay. A ver qué tal nos quedan estas carnitas, amigos. Vamos a ver. Ahorita les vamos a mostrar qué les vamos a poner de sazonador, que creo que nomás va a ser sal y ajo, ¿verdad, amor? Sí, sal y ajo, naranja. Un poquito de naranja. Voy a tener costillas, maciza, patitas. ¿Le echaste pata? Sí, muchas patitas. Muy bien, patas. Faltan las hojitas de laurel y los chiles de árbol. Ven amigos, ya por aquí ya mi esposo ya puso las carnitas. Solamente les pusimos ajo y sal. Y les va a poner hojas de laurel y los chiles de árbol. Esto pinta bueno. Solo nosotros con este gran frío. Se nos ocurrió hacer carnitas y una fogata. Quería una olla más grande, ¿ah? Eso, entonces para una quinceañera, es demasiada carne. Segundo más era para nosotros, ya parece para una quinceañera. Le vamos a decirle a ella que es la comida de su quinceañera. Vean amigos, ya casi tenemos listas las carnitas. Tenemos. Siempre digo que hago, pero en realidad el que lo hace es mi esposo, vean. Ahí está mi gordito en el frío. Dice que no está frío. Que ahí Calor hace. Sí, vean, tiene calor este señor. Ahora sí tenemos un tilichero aquí afuera, vean. Según dijimos que íbamos a limpiar antes de que terminara el año y ya no lo hicimos. ¿Ya está en la carita ya? No es por presumirle, amigos, pero esta cosa ya está. ¿Ah? ¿Ya? Ya está. ¿Cuánto tiempo le tienen ya? Ya está. Ya casi. Yo digo que otros 30 minutos, aunque sea, porque como es cerdito, 165 creo debe de tener la temperatura para que ya esté. El chancho. Cuche le decimos nosotros. Ya casi. Ya casi está el cuchito. Ya pueden venirse ya. Vénganse a las carnitas en Charlotte, Carolina del Norte. Luego me dicen, ay, yo tú solo dando antojo, te la pasas. Miren, voy a ir a hacerle a mi esposo un guacamole y le voy a hacer salsita roja para acompañar estas deliciosas carnitas. Estilo Oaxaca. Al estilo Oaxaca. Vean amigos, por aquí yo ya tengo lo de la salsa. Voy a hacer salsa roja. Le voy a poner chile de árbol, chile guajillo y ajo asado. Y pues por aquí ya tengo los tomatitos. Vean, al guacamole le voy a poner chile verde y el aguacate. Y un poquito de sal y limón. Eso es lo que le pongo al guacamole.
Mi esposo le pone cebolla, tomate. Yo lo hago a lo más fácil. Modo fácil. Primero voy a licuar el chile. Vean, ahora le voy a poner el aguacate. Uy, este no salió tan bonito. El otro sí estaba bien verdecito. Tiene un poquito negrito. Voy a ponerle un limón. El jugo de un limón al guacamole. Aparte. Quiero ahorita. Ando bien enchamarrada porque he estado más rato allá afuera. Así está bien, que no quede tan molido. Vamos a ponerlo aquí en este. El guacamole. ¿Será que sí se lo lleva? Este se tiene que acabar hoy porque ya saben que el guacamole para el otro día ya no está bueno. A mí me gusta comerlo fresco. Pero bueno. Es oficial, amigos. Las carnitas ya están, vean. Ay, huele delicioso. Nos va a quedar el asiento para hacer unas ricas tlayudas. Luego le voy a hablar a la señora Edith a ver si tiene quesillo y tlayudas de allá de Oaxaca para reventarnos unas tlayudas. Vean, vamos a dar el visto bueno. Un pedacito chiquitito. Tan deliciosas. También se pueden hacer lo que quede con salsita roja o salsita verde. Tan delicioso. ¿Yo detengo la olla o cómo va a ser? Bueno. ¿Mande? Quedaron perfectas. No están saladas, no están simples. Perfectas en todo sentido. Su única... ¿Cómo se dice? Misión. Su única misión de estas carnitas es ser deliciosas. Voy a agarrar aquí, no se vaya a ladear. Miren, esa cucharota la compramos ahí donde David digo yo, pero ahí les dejé el nombre de la tienda. El viejito nos conoce de hace años que nosotros íbamos a comprar ahí. Vio a mis chamacos chiquitos y ahora los ve. Bueno, a Ronaldo lo vio ahora bien muchacho grandote. Siempre nos preguntaba de él porque no lo veía. Ya lo ha visto más seguido ahora que cuando estábamos en el restaurante. Cuidado, salpica. Como dice Shakira, que no me salpique. No, sí, ponlo. Sí cabe. Y ya nada más le pongo su tapa y voy por la otra olla. Pásame la tapa. Vean, esta pavera aquí. Esta es la de las carnes asadas. Según es pavera y creo que nunca le he puesto un pavo. Cierto que aquí pegadito a la lumbre no se siente el frío. Ay, la gran olla que traje ya no va a salir tanta, ¿sí? Sí. Voy a comer mis buses. Sí. Yo creo que sí. Vean, amigos, esta es la deliciosa rosca de reyes.
Este año no pagamos para que le pusieran pura pastita. Pues no. Porque Se el, nos- el año pasado la ordené. Sí, el año pasado mi esposo fue a hacer su orden especial, a pedir que le pusieran más pasta, porque a nosotros nos gusta más la pastita. Y así se la hicieron, vean, y ahora sí se nos pasó. Pero como quiera, ahí en esa panadería está deliciosa. Nosotros la compramos en una panadería que se llama Odalis. Ya están las carnitas. Ahí agarren, ya están listas. Voy a dar el veredicto final. ¿Qué no ya lo habías dado? Miren, así me gusta a mí. Mucho gordito. Para ayudar a la lipo. Sí, a la lipo. Poquita salsita roja. Nada más gotitas porque está picosa. Está buenísimo. Les armé un pali así facilito. Agarra, mami. No picó nada. ¿Cuál? ¿Una roja? ¿Cuál es esta cosa? Mejor lo hubiéramos hecho adentro del invernadero. Ay, está calientito. Si quieren, tráiganse su cobija, chicas. Sus cobijas calientitas de las chiquitas. ¿Ya aquí no tienes frío? Ay, ya que le... Esa mochita. Te va a hacer daño, bebé. Vas a enfermar. Igual que yo cuando yo fui a ver una película con Ronnie arriba y luego salí enfermando. Yo. Did y'all put one of those little fireballs? Salte de ahí. Vente aquí a la mecedora. Ahí estás en la mera, donde te llega el humo. No, así ya con esa. Ya está bien. ¿Para qué más? Ahí tenemos. ¿Ya agarró él? Fíjate, ya no se siente tanto frío. Y que apenas está agarrando buena lumbre. Yo sí, tráete la otra mecedora. Y la del comedor, esa está cómoda. Bueno, por aquí está Jackie. Saluda, Jackie. Hola. Y luego Jocelyn. Josie. ¿Tienen frío? No. ¿No? Estoy muy ¿Tu Hello Kitty? Oh, sí, es cierto, con sus fans de Hello Kitty. Les digo que a Jacqueline todo le gusta de Hello Kitty. Vean, amigos, yo ya estoy muy Winnie Pooh aquí, acomodadita. Las chamacas se fueron a hacer chocolate. Según que vamos a asar bombones, vean. Pero ellas ya se fueron a hacer chocolate, que para aguantar el frío. Yo estoy bien enchamarrada y todavía me traje esta cobijita ahí, de las que tenemos en la sala. Porque luego me duele mi rodilla. Y ya con esta alarmo. ¿Cuál sufrir si no hay dolor? Vean, le digo a Ronnie que ya voy a quedar como sus briskets que hace. Porque la llamarada se vino justo para acá donde estoy yo. Ya mejor me desenrollé. Desenrollamos al burrito. ¿Ya aprendió? Sí, ya mira, está con todo. Al burrito de chicharrón lo desenrollamos. Oh, ya se alejaron mejor. Sí, ya me estaba como que demasiado caliente. Sí. Pasamos un rato súper agradable, amigos. La fogata calentó bien bonito aquí, tanto que mis hijas hasta se tuvieron que alejar un poco porque sí estaba bien fuerte. Mi esposo, claro, se encargó de poner el ambiente. Ahí trajo una de sus camionetitas. Vieran qué recio suena esa camionetita. Es una bocina, pues. Y ya saben, él se puso en modo alucín.
Jacqueline, Ronaldo y Jocelyn se pusieron a comer sus bombones. Pues ya saben cómo son los chamacos, que les encanta lo dulce y el caramelo. Con un chocolate caliente. Es especial para este frío. Tienes que agarrar lumbre. Jackie, tú, Jackie. Enséñale cómo. Jackie lo va a hacer. Jackie es la experta. Ahí está. Jack, I don't want it to burn. Yo sí ven a cortar tu pedacito de pizza, iba a decir, de rosca. ¿Salió? No. Vamos a partir la rosca, amigos. Vamos a partir la rosca. Aquí está. Ay. Pues claro, todos queremos el que tiene Pasta. pasta. Le digo a tu papá que para el otro año sí, no se nos va a pasar. Eso es tuyo. Este es mío. Cada quien tiene que partir el suyo. A ver a quién le va a salir el monito. ¿Quién va a hacer tamales? Yo no. A mí me gusta esta cosita. No creo que me guste. ¿Listo chocolate? Sí. Bueno, nos vamos a quedar comiendo esta deliciosa rosca. Y les adelanto que está muy bueno. Vean, nosotros compramos la rosca un día antes, el 5 de enero, pero les digo a mis hijas que la tradición es partirla el día 6 y pues ellas se quisieron esperar. También saben que al que le sale el muñequito es el que va a hacer los tamales y fue a mi esposo al que le salió el primer muñequito. Ya después salieron los demás, pero le digo, pues ni modo, te va a tocar hacer los tamales. Cuéntenme, amigos, ¿qué tal estuvo su rosca de Reyes? Esta que compramos nosotros, a pesar de que no traía tanta pasta como nos gusta, estuvo deliciosa. Nos vemos en el próximo video.